Ахуыргӕнӕг куыд фӕлмӕнзӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хъармӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕны, уымӕн ис цалдӕр нысаниуӕджы, куыд хъомылгӕнӕг, фарнхӕссӕг, зондамонӕг, ӕгъдауыл аудӕг. Уӕ зӕрдӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ацы миниуджытӕй се ппӕтӕй дӕр хайджын у Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Бесаты Лали, кӕцы ныр дзӕвгар азты ӕнӕ зӕрдӕхудтӕй фӕллой кӕны Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иуарзондӕр зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Лали райгуырд ӕмӕ схъомыл Ирыстоны рӕсугъддӕр куымтӕй сӕ иу Цхинвалы район Сатихъары хъӕуы. Сатихъар егъау ӕмӕ хъӕздыг хъӕуыл нымад уыд. Уыдис дзы куырыхо хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕзивӕг кӕстӕртӕ. Тыхджын сабибонтӕн уыдис. Гыццылӕй тынг хъуыды кӕнын. Магазин нын уыди нӕхимӕ ввахс уыдис магазин. Ӕмӕ иу ӕрбаластой ссад. Мӕ мӕ гыццылӕй тыхджын сарӕх хуыдтой. Мӕ мад мӕ-иу тынг ныфс дӕтта. Йӕхӕдӕг скъолайы куыста, мӕ-иу скъоламӕ куыст, уӕд-иу мӕт кодта, ссадӕй куы нал фӕуӕд, хъӕутӕм-иу ссад ласгӕ кодтой. Ӕз-иу цырд фӕлӕууыдтӕн, мӕ-иу сгӕпп кодтон, мӕ-иу дыууӕ голлагыл ныххӕцыдтӕн. Мӕ мӕ-иу зӕгъын фӕнды, мӕ хъӕуы адӕмӕй, мӕнӕн мӕ голджытӕм-иу ничи бавнӕлдта. Дыууӕ голлагыл хӕцы сывӕллон мӕм ничи вналы, ахӕм ӕгъдау сӕм уыдис. Мӕн-иу ӕй райстон, мӕ мад дӕр-иу тынг едӕй баззадис. Райгондӕй баззадис. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕй ныппуцтӕн, ссадтон, уыдзӕнис йын хурмог рӕстӕг нӕ уыди, фӕлӕ уӕд ссад ласгӕ кодтой. Уыдис нын ахӕм сыхӕгтӕ мӕ сӕ ӕндӕр ӕмӕ байдайын. Мӕ налыварс цыдӕриддӕг адӕм уыдис, ахӕм охостӕ уыди, хъарм охостӕ сын уыди кӕрӕдзимӕ. Иумӕ-иу оцдысты райсомӕй, иумӕ-иу ӕркарстой, иумӕ-иу рассывтой сылгоймӕгтӕ ссивгӕ, лӕгтӕ кӕрдгӕ. Мӕ сӕвӕццӕн уый кӕрӕдзимӕ дӕр тынг ӕнгом кодта. Донмӕ-иу рацыдысты устытӕ, ӕмӕ-иу фӕныхӕстӕ кодтой, зӕй тынг хорз хъуыды кӕнын. Мӕ мады фӕстӕ цӕуын-иу мӕ тынг фӕндыди. Сыхаг устимӕ та ныхӕстӕ кӕндзини, кӕм-иу худгӕ кодтой. Ӕз дӕр-иу цин кодтон ахӕм хъуырмыхӕстӕ сын кӕй руадысты-иу нӕм, нӕ кӕрты-иу фӕбадтысты нӕ сыхаг устытӕ. Тынг хорз рӕстӕг уыди, тынг. Мӕ фыд дӕр афтӕ уыди, нымбӕлд дӕр, бакодта-иу сӕ хӕдзармӕ, йӕхӕг дӕр-иу уазӕгуаты цыди. Бынтон ӕндӕргъуызон рӕстӕг уыди. Мӕ ма афтӕ фӕнды, ерын дӕр ахӕм дуг куы уаид. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг адӕм уыдысты. Йӕ мад Анна куыста хъӕуы ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ Лали уымӕ гӕсгӕ уӕлдай тынг фӕцайдагъ чиныг кӕсыныл, ӕмӕ уый дӕр ацыд йӕ ныййарӕджы фӕндагыл ӕмӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы куыст. Йӕ фыд Яков уӕздан лӕг куыста колхозы. Ӕнгом бинонтӕ Хуыцау балӕвар кодта ӕртӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы ӕмӕ дыууӕ фырты, ӕмӕ сӕ цард ноджы фенгомдӕр. Дыууӕ уарзӕгой уды ӕгъдау ӕмӕ фарныл хъомыл кодтой сӕ фондз кӕстӕры. Фондз сывӕллоны стӕм хӕдзары, ӕртӕ чызгмӕ дыууӕ лӕппу уыдыстӕм, мӕ мадмӕ мӕ фыд тынг бирӕ куыстой. Мӕ мад фӕндзӕз ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста, райдиан къласты мӕхи ахуыргӕнӕг дӕр уыдис. Касти нӕм, мӕ фыд дӕр афтӕ. Уӕд нӕм стыр фирмӕ уыдис, мӕ заведующий фирмӕйы фӕкуыста. Мӕхи хъуыды кодтон, хиуыл куыста, бухгалтерӕй дӕр куыста. Цӕсгомджынӕй куыста, тынг ӕфсӕрмыгӕнаг мӕ ӕгъдауджын лӕг уыди мӕ фыд. Махӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтой, уӕлдай дзы ныхас никуы скодта махмӕ. Фыдӕбон кодтой, адӕм куыд царди, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ тынг хъӕзныг цардыстӕм. Раздӕр афтӕтӕ нӕ уыди, чидӕр тынг хъӕзныг у, чидӕр тынг мӕгуыр у. Астӕуккаг адӕм бинонтӕ куыд цардысты, мах дӕр уыдыстӕм афтӕ. Цӕрын фӕрӕзтам, хъомыл кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзырдтой нын, куыд хъуамӕ дарӕм нӕхи, ӕгъдауджын уӕм, макӕмӕй фӕстӕдӕр баззайӕм. Мах афтӕ хъомыл кодтам, нӕ сабибонтӕ афтӕ ӕрвыстам. Бесаты Лали скъоламӕ цӕуынхъом куы фӕцис, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацыд Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ. Саби ахуырмӕ ӕвзыгъд кӕй разынд ӕмӕ йӕ уагахаст дӕр цӕвиттойнаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр. Чызг йӕхӕдӕг дӕр аргъуц кодта, зулмӕ дӕр сӕм никуы бакаст, афтӕ ӕфсӕрмдзӕстыг уыд йӕ ахуыргӕнджыты раз. Мӕ мад мӕхи ахуыргӕнӕг уыдис, фӕндзайӕс фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй. Гыццылӕй мын-иу загъта хӕдзар сахуыр кӕд уроктӕм афтӕ фӕлӕ йӕхицӕн бирӕ куыстытӕ уыди мӕ хъазыныл фӕдӕн, уӕд-иу цы уыдаин. Фыццаг-иу сфарста мӕн. Уӕд ма рацъыкк кӕныны бар дӕр уыдис, мӕ мӕн ӕвгӕ дӕр ракодта, мӕ мын хъавгӕ ӕвӕццӕн афтӕ кодта. Ахуыр кодтон, мӕ бон куыд уыди, афтӕ ахуыр кодтон. Ӕххуыс нын-иу кодта, фондзӕй-иу нӕ сбадын кодта, алкӕмӕн дӕр-иу нӕ баххуыс кодта, нӕ уӕлхъус-иу фӕлӕууыди, немӕ-иу сахуыр кодта, стӕй-иу ӕрдӕг ӕхсӕвмӕ куыстытӕ фӕкодта. Кусы скъола, скъола, нӕргӕ скъола уыдис. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ дзы уыдис, мах нӕ мӕ къласы, мӕ алы къластӕ дӕр параллельнитӕ, дыгай къластӕ уыди, А, Б, В. Ахӕм къластӕ дзы уыдис. Мӕнӕ фондзмӕ ссӕдзӕй къаддӕр никуы уыди къласы. Ахӕм къластӕ уыдыстӕм. Мӕ А къласы уыдыстӕм, мӕ А кълас, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕриддӕр вӕййын байдайы. Мах дӕр ахуырмӕ дӕриддӕр уыдыстӕм. Хуыцау бахизӕд, иннӕтӕй ӕвзӕр зӕгъон, мӕхи кълас кой кӕнын. Тынг хъарм ахастӕн уыди кӕрӕдзимӕ. Кӕрӕдзи дӕр тынг ӕмбӕрстам, хыл дӕр-иу райстам. Арӕх-иу ацыдыстӕм, ахъуызыдыстӕм-иу. Дӕлейӕ куы сисырги, цыдӕрид уыдис церковь уыдис Орхон, уырдӕм-иу ахъуызыдыстӕм. Мӕнӕн ахуыргӕнджытӕ тынг хыл кодтой, чи дам ауагъта, мӕ дам уырдӕм ацыдаиккат. Мӕ сӕ мах афтӕ загътам, нӕхи фӕдзӕхсынмӕ дам ацыдыстӕм, дард искӕдӕм нӕ ацыдыстӕм. Ахӕм цыдӕртӕ дӕр-иу сарӕзтам класс скъолайы. Нӕхи мӕхи къласӕгтӕ тынг хорз сты, мӕнӕн лӕппутӕ ахуыр кодтой, сӕ фылдӕрӕй ном нал сты. Раздӕр скъолайы куы ахуыр кодтам, уӕд нын Ермӕнӕ цохостӕй мӕхӕг ирон ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ сывӕллӕттӕн мӕ цохости мӕ куыд уӕндынц, нӕ? Бацӕудзыстӕм кӕдфӕнды дӕр димон ныхӕстӕ кӕндзысты, сӕ хабӕрттӕ дын зӕгъдзысты. Иуӕй райдайын байдайы ӕмӕ дын схуыны йӕ хӕдзары хабӕрттӕ дӕр радзура, кӕй сӕрхъӕхъӕй мӕ мӕ уыдон ницы интерес мӕм кӕсынц, нӕ? Фӕлӕ сывӕллонӕн цыдӕриддӕр изӕрдейы хӕудун дӕм дзурынӕн ды ахуыргӕнӕгмӕ мӕ раздӕр тавдӕ нӕ уыди. Раздӕр ахуыргӕнджытӕм урокмӕ салам радта бахызти, урокӕй дӕр сфарста радзырдта йӕ, мыстау бадтыстӕм. Ирын дӕр сӕ куы фенын байдайын удгосмӕ сӕ чи бирӕ сӕ удгос, бирӕ цӕрӕд. Ӕвдон ин дӕр куы фенын байдайын, уӕд мӕм афтӕ кӕсын байдайы, хевӕд ахуырдзау ма дӕн, ӕфсӕрмы сӕ кӕнын байдайын. Гӕнӕн и салам радтон, афӕрсунӕй куыд дӕстут? Сӕхӕдӕг тынгдӕр баузӕлын байдайынц мӕ офтаморо, зӕгъгӕ, сӕмохӕмохос нал дарын, ӕз ин дӕр сӕ ӕфсӕрмы кӕнын байдайын. Уымӕн мӕ мохӕн нӕ рӕстӕг ӕндӕргъуызон уыди, ӕндӕр ахостӕн уыди ахуыргӕнӕгмӕ. Абон дӕр мын сты цӕджджын бынаты. Абон дӕр мын йохӕм ахостӕ мӕ куыд мынӕ тынг хорз адӕммӕ, кӕцытӕн зонд радта, кӕцытӕн ахуырдзинад радта, ме йӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ хъарутӕ иуылдӕр бахардз кодта. Скъолайы нын уӕд уыдис схуыны пианинойыл нӕ ахуыр кодтой. Мӕ бацыдысты, мӕнӕ равзӕрстой. Ацахуыр кодтон иу цъус, стӕй сывӕллон куыд вӕййын байдайы, нал мӕ бафӕндыди, мӕ мад дӕр загъта, ныууадз ӕй, зӕгъгӕ. Мӕ мад цыдыстӕм хормӕ. Джыккайты Хаджумар нын уыдис ахуыргӕнӕг, замманай ахуыргӕнӕг уыдис, Ирын дӕр ма кусы. Мӕнӕ иу кодта Тбилисмӕ дӕр нӕ кодта иу хатт. Хурӕй нӕ кодта Тбилисмӕ, мӕ фыццаг бынат райстам. Хъӕууон сывӕллӕттӕ куы скъоламӕ райстам фыццаг бынаты. Дисӕм, диссагӕн баззадыстӕм. Мӕ мын хӕй баззади зӕгъӕн, кӕд хъӕуон скъолайы уыдыстӕм, уӕддӕр ныл алы фадӕттӕ дӕр уыдис. Нӕ тӕккӕ фарсмӕ уыдис стыр больницӕ, нӕ тӕккӕ фарсмӕ алы дохтыртӕ дӕр цыдӕриддӕр дӕ хъӕуа ахуыргӕнджытӕй. Вожатый уыди Ариана Константиновнӕйы уӕд, Ирын дӕр кусы мӕнӕ сывӕллӕтты галуаны, куыд тынг ӕй уарзтам, цы порядок нын рывӕрдта, ӕви куы-иу федтон мӕ мын галстук куы нӕ уыдис, пионертӕ худыстӕм. Уӕд-иу сыгъдузӕн тӕхуды мӕ куы нӕ рахатид. Мӕ ахӕм ахастӕн кӕй уыдис, ахӕм порядок дӕр уымӕн рывӕрдта. Мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ кӕй куыста Арианна Константиновнӕйы хуызӕттӕ, хӕу тыххӕй уыдис нӕ скъола дӕр ахӕм размӕцыд. Бирӕ хорз скъоладзаутӕ нӕ уыди, бирӕ хорз адӕмтӕ рацыди не скъолайӕ. Мӕ уыдон иуылдӕр нӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы. Уыдонӕн стыр бузныг. Скъола хорз ӕнтыстытыл каст фӕуыны фӕстӕ фӕлварӕнтӕ радта Гуырдзыстоны Республикӕйы Пушкины номыл педагогон институтмӕ. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр раивта Хуссар Ирыстоны пединститутмӕ уырыссаг филологийы хайадмӕ ӕмӕ та ам дӕр йӕ хъуыддӕгтӕ рауадысты бӕллиццаг. Ам дӕр ахуырме взыгъддзинад уайтагъд фӕбӕрӕг. Хӕлӕфӕй каст чингуытӕ, хъуыста фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕм ӕнувыдӕй. Хистӕр къласмӕ куы хызтӕн, уӕд ӕй зыдтон, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бацӕуын. Куыстон-иу мӕхиуыл, бадтӕн-иу чиныгӕй дӕр-иу рафыстон. Нӕ мын-иу загътой, что диктанттӕ фыссыс, хорз ӕнӕрӕдыдӕй фыссыс. Взаг мын кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фаг кодта, дзурынӕн мын-иу зындӕр уыдис, фӕлӕ мӕхиуыл куыстон. Мӕхиуыл куыстон, нӕ бирӕ фӕцыдтӕн нӕ институтмӕ, бастубат кодтон. Дыууӕ азы цыдтӕн, нӕ иу бахаудтӕн, дыккаг экзаменӕй хатт рахаудтӕн, фыццаг хатт фыццагӕй рахаудтӕн. Стӕй уӕддӕр бацыдтӕн, рма бацыдтӕн Тбилисы Пушкинский институтмӕ. Нулевой курс уым фӕхуыр кодтон, тынг хорз лектортӕ нын уыди. Уым уыдыстӕм цӕвиттойнаг чызджытӕм, цыдӕриддӕр Цхинвалы ацыдыстӕм. Историктӕ ӕмӕ филологтӕ дыууӕ комнаты цардыстӕм. Мӕ иунӕг лектортӕ диссагӕн фӕхастой сӕ чызджытӕм. Бакӕсут ма, ирон чызджытӕ куыд ӕгъдауджын, куыд цӕвиттойнаг сты. Мах алыхатт дӕр-иу нӕхи хорз дардтам. Иннӕ хъуыддаг уыди, мӕ ӕндӕр бӕстӕм ацыдыстӕм, мӕ дӕхи афтӕ дӕр мӕ дӕл кӕй дӕ зӕрдӕ бахуда. Нӕ, алыхатт дӕр сын-иу уыдыстӕм цӕвиттойнаг. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды хӕуи, мӕ Цхинвалӕй кӕй уыдыстӕм. Куратор нын уыди, нал хъуыды кӕнын ном мӕ мыггаг. Фӕлӕ-иу нын алыхатт дӕр афтӕ дзырдта, Цхинвалӕй, дам, нӕм ӕрцӕуын байдайы тӕхджын сывӕллӕттӕ, сильный контингент, алыхатт дӕр, алыхатт дӕр. Мӕ, дам, уый тыххӕй цин кӕнын байдайӕм, Цхинвалӕй та, дам, нӕ мыхуыр кӕндзысты. Ахӕм тынг нӕ фӕндыди ахуыр кӕнын. Ныццыдыстӕм ӕмӕ ӕндӕр цъхъуморыстаиккам, бадтыстӕм ӕмӕ ахуыр кодтам. Иу ӕмбал мын уыдис хелчуйаг чызг уыди, уый дӕр мӕ курсы ахуыр кодта Гобозтӕ иу Ася. Мӕм уыд иннӕтӕ биологтӕ, историктӕ уыдысты, фӕлӕ иу махӕн фӕрсынмӕ радтой, войнайы мир нын радтой мӕ нын радтой ӕртӕ бонмӕ хъумӕ бафӕрсӕм. Мӕнӕ ночник батадис ӕхсӕвы. Уыйас бадтыстӕм. Мӕнӕ уырыссаг ахуыргӕнӕг афтӕ тарстыстӕм, мӕнӕн батади ӕхсӕвы. Йе уӕлӕ нын батади, уыйас кастыстӕм мӕ фарстам. Фӕлӕ бадтыстӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Мӕсти фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Фыццагӕм курсамы сбадтыстӕм, дарддӕр ахуыр кодтам. Мӕнӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуызӕн лектортӕ никуы никӕмӕн уыдис. Ирон алчи йӕхи лекторты кой кӕны, мӕ зудын кой уымӕн кӕнын. Уӕдӕ Ершовӕй, уӕдӕ Иванова, Залина Константиновна. Бирӕ стӕмокӕй уадзунмӕ мӕ мачи фӕхъӕгатӕн Ильма Ильинична. Иууылдӕр нӕ уыдысты тыхджын Джульетта Давидовна, заманай лектортӕ. Сӕ лекциятӕ мӕ сӕ ныхӕстӕ ирын дӕр мӕ хъустыл уайын байдайынц. Афтӕ тынг нын бацамыдтой алцыдӕр. Курс дӕр нын уыдис тыхджын размӕцыд курс. Иуылдӕр ахуыр кодтой цыппӕртылмӕ, фӕндзтыл нӕ нӕм уыди ахӕм, ӕртӕтыл чи ахуыр кӕна. Иуылдӕр уыдысты тыхджын, чызгӕй лӕппуйӕ, равзаргӕ. Иу дзырдӕй тынг хорз курс уыдыстӕм, кӕрӕдзимӕ тынг хорз ахуыртӕ, иумӕ уыдыстӕм, бадынмӕ дӕр иумӕ цыдыстӕм. Ахӕм чызджытӕ нӕм уыдис, хӕдмӕрдзӕ чызджытӕ. Мӕ абон дӕр сӕ куы фенын байдайын, студентон цардӕй диссагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис. Стройотрядмӕ иу нӕ куыд акодтой, куыд-иу куыстам уымыты. Мӕ ихуатна кодтой худар садови афтӕ хуынди. Мӕн ахӕм кусын кӕнын кодтой ахӕм. Тынг-иу куыстам хӕум. Фӕлӕ-иу ныффӕлладыстӕм, бирӕтӕ нӕ лидзынмӕ дӕр хъавыдысты, ныффӕлладыстӕм, фӕлӕ-иу худгӕ дӕр афтӕ фӕкодтам. Мӕ къаддӕр студентон бонтӕн нӕ уыдис ам. Мын ерын Ирыхъӕуы чи у, иу нӕ кодтой кусынмӕ. Мӕ-иу куыстам, фӕткъуы-иу тыдтам, цӕхӕра-иу къахтам. Автобусыл нӕ иу акодтой, фӕстӕмӕ иу автобусыл ӕрбакодтой. Мӕ мын Ирмӕ мӕм цыппӕрӕм къласы мӕхи гыццыл чызджытӕ дыууӕтӕ дӕр мӕхимӕ сты, мӕ лӕппуйы чызджытӕ дыууӕ дӕр. Мӕм цыппӕрӕм къласы мӕн нӕхӕмтимӕ фӕллой кӕныны тыххӕй. Мӕ сын ӕз радзырдтон, зӕгъын, студент куы уыдтӕн, уӕд иу автобусыл сбадын кодтой, акодтой иу нӕ бакуыстам, иу фӕткъуытӕй фӕтыдтам, цӕхӕратӕй фӕкъахтам. Мӕ мӕм ахӕм цымыдисонӕй каст хин сывӕллонӕй не хоты иумӕ ацыдыстӕм кусынмӕ. Хӕдзармӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ мӕ гыццыл чызг фӕрсы: Бабу, абон дам цы дзырдтой, уыдон дам цӕгӕй уыдысты. Зӕгъын, уый, сӕ ныфтӕтӕй куыстам. Мӕ дам гӕнӕн имох дӕр искуы кӕнут, мӕ дам фӕткъуыртунӕм имӕ кӕнӕ дам цӕхӕраскъахӕм есӕм, мӕ чызг мӕ ма кӕм ерын, кӕдӕм одау кӕнун, кӕм къумӕртунӕм фӕткъуы, бӕргӕ ма фӕстӕмӕ уыцы рӕстӕг койдӕд адӕмӕд, афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ дӕр кӕнынц, ӕнгомдӕр кӕнынц, хъӕрмахуыстӕ дӕр сын. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ хъӕугӕ куысты 1989 азы акодта Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Фӕстӕдӕр Лали квалификацигонд ӕрцыд ӕмӕ ссис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Бесаты чызг йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕхи равдыста цӕсгомджынӕй. Йӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕ фӕлвӕрдта алы саби зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарыныл ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдиагӕй ӕфтыдта рухс фӕндагыл. Институт куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн куыстмӕ, мӕхицӕумӕ бакодта. Мӕрдты рухсаг уӕд, абон дӕр дзы стыр бузныг дӕн, ахӕм коллективмӕ мӕ кӕй бакодта. Мӕ мӕ куыстмӕ райста Марья Федоровна, Джиоты Марья Федоровна, легендарон Марья Федоровна. Хо, ӕхсӕзӕм скъоламӕ, хӕй мӕ райста куыстмӕ. Мӕ мӕ сбадын кодта. Мӕ йын ахӕм диссаджы взаг исы, къласмӕ куы бахиза, мӕнӕуи дӕр ахуыргӕнӕг куы исо кӕнӕ коллективмӕ сбадынмӕ кодта, тынг лӕгъзӕй мӕм фӕдзырдта, ӕз кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, тынг ид кодтон, тыхстӕн, зӕгъын куыд уыдзынӕн. Мӕ мын афтӕ, ды куы тыхсай, уӕд бынтондӕр ницы сараздзынӕ. Дӕхи бацу, мӕ дам афтӕ дары, зӕгъгӕ, рагӕй кусыс скъолайы. Сывӕллӕттӕ дам дӕ куы фӕхатой, ды мӕ не рбацыдтӕ мӕ тыхсыс, мӕ цӕуылдӕр ид кӕныс, дӕхи мидӕг тӕрсыс, уым дам ды кълас не ссабыр кӕндзӕ, дӕуӕн дам дӕ сӕйраг хӕс у кълас ӕрцахсай. Кълас куы не рцахсай, уым урок нӕ уадздзынӕ. Цыфӕнды дам дӕхи бацӕттӕ кӕн афтӕ. Ӕз дӕр бацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕнджы хос сарӕзтон, мӕхи тызмӕггонд равдыстон афтӕ. Ме мыртыккаг къласы уыдис тагъдджынӕй хъуыды кӕнын. Мол мын нырма радта труды уроктӕ, технологийӕ сын уыди. Тынг фӕцӕттӕ кодтон мӕхи. Мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтой, корстон, мӕ поделкӕтӕ корстон, мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтой. Фӕлӕ иу хуыз арӕзтон, что тынг еттӕн, схуыны фӕлтӕрдджын дӕн, мӕ уымӕн ӕрбацыдтӕн кусынмӕ. Афтӕ уыди мӕ фыццаг урок. Стӕй мӕ тынг зӕгъын фӕнды Марья Федоровнайы тыххӕй. Стӕй иттӕг мӕм абон хорздзинадӕй исы мемӕ коллектив дӕр зӕгъдзысты. Цыдӕриддӕр базыдтам. Мӕнӕ хорздзидтӕ магнит самыдта, хӕудон иуылдӕр уый фӕрцы. Урок куыд хъуамӕ уадзӕм, нӕхи куыд хъуамӕ дарӕм. Уроктыл-иу нӕм куы хъуыста. Еттӕ дӕр нын иу бирӕ радта замечанитӕ, фӕлӕ дзы сабон иу дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Афтӕ-иу сӕ загъта. Уыцтӕккӕ дӕ ферох уыдзысты. Ӕрмӕст дӕ хорз хъуыды кӕнын йӕ хорз ныхӕстӕ. Цӕдӕн-иу дӕ хорз, дӕ урокӕй хорз, иннӕтӕ дӕр-иу загъта. Мӕ дын иу стӕй нӕмӕнгӕй загъта, хорз ахуыргӕнӕг дӕр рауайдзӕнис. Молодец. Мӕ дӕ хӕуи дын ноджы базартӕй базайын кодта адӕймагыл. Зӕгъгӕ-иу ӕй федтам. Марья Федоровна йӕ тетрадӕй дӕлармӕ кодта. Нӕхъӕн райдиан скъолайы уыдыстӕм, цыма та нӕ кӕм ӕрбацӕудзӕнис урокмӕ. Ахӕм кадджыныл нымад, ахӕм адӕймаг уыдис. Тынг, тынг. Цыфӕнды кълас дӕр, нӕ цыфӕнды кълас дӕр, зӕгъӕм, хъӕлӕба кӕнынц сырӕзты, мӕнӕ иду схуыны перемена, уымӕ тынг хур-хур кӕнынц. Мӕ сӕм бахуысти, бахуысти, ныллӕг донӕй. Уым иу сым-сым дӕр иу нал райхъуысти. Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, гипноз дӕр уыди, висын-иу сарӕзта. Йӕ бахызтмӕ иу йе сныхасмӕ уыдон сабыр уыдысты иу. Алхатт дӕр сын амыдта, дастӕу куыд хъуамӕ сраст кӕнай, куыд хъуамӕ бадай. Иннӕ хуызӕн ахуыргӕнӕгмӕ чи кӕса, уый мӕ иу стӕм йеддӕмӕ куы нӕ хъуамӕ уай, мӕ куы нӕ хъуамӕ архайай. Ныр бирӕ азты йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй дӕтты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Амӕлдӕй тынгдӕр раргом йӕ курдиат, йӕ дӕсниадмӕ уарзондзинад. Лали у дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм кълӕсты кӕсыны чингуыты автор дӕр. Йӕ царды фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты скъолайы. Сывӕллӕтты афтӕ тынг кӕй уарзы, уый фӕрцы фӕтых вӕййы ӕппӕт зындзинӕдтыл дӕр ӕмӕ сӕ сӕрты ахизыныл. Уӕхски-уӕхск лӕууынц иумӕ скъолайы разамонӕг ӕмӕ коллективимӕ, кӕцыфӕнды зын скъуыддзаггӕнӕн фарстытыл дӕр бакусынц иумӕ. Сты тынг ӕнгом ӕмӕ уый та сӕ куыстӕн у стыр ахъаз. Се скъолайы сӕйрагдӕр хӕс у ахуырады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ уый сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кӕны. Органы хъумӕ корсо кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, корзимӕ уыимӕ иумӕ хъумӕ уай фӕлмӕндӕр. Сывӕллонӕй нӕмӕнгӕй хъумӕ хата уарзысӕй, цыдӕриддӕр сывӕллони фӕхата ахуыргӕнӕгӕй нӕ уарзы ме ӕхцойы, уый дӕуӕн нӕ сахуыр кӕндзӕнис. Мӕ сӕйраг хӕсыл нымайын байдайын ӕндӕр мӕм фыццаг класси, мӕ сӕйраг хӕсыл нымайын байдайын алы хатт дӕр карзӕй бацӕуын, фӕлӕ нӕмӕнгӕй сывӕллӕттыл лӕгъз кӕнын, ме хотын мӕ мӕ уарзынц. Фыццаг классмӕ мимӕ, ӕвӕццӕгӕн сын ирон ӕвзаг, сӕ мадӕлон ӕвзаг уымӕ сӕнадджын у. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ куы бахизын байдайын, дӕ размӕ, иннӕтӕн дӕр лидзын байдайын сӕ размӕ, фӕлӕ мӕ урок сахуыр кодтон, мӕ урок сахуыр кодтон, мӕ ирон ӕмдзӕвгӕ сӕ, мӕ сӕ сахуыр кодтон, куыд хъуамӕ дзура ирон лӕппу, мӕ куыд хъуамӕ дзура ирон чызг. Мӕ сыл мӕхӕдӕг сусӕгӕй худӕгӕй ӕмӕлын байдайын, лӕппутӕ рацӕуын байдайынц, сӕ базгуытыл схӕцын байдайынц, сӕрмӕ хъӕрӕй хъӕр кӕнын байдайынц, хъӕр. Зӕн ирон лӕппу хъӕбатыр хъуамӕ уа, ныфсджын, тыхджын, афтӕ хъуамӕ дзурат. Чызджытӕ та рацӕуынц, мӕ мӕм иу гыццыл пумпуси чызги Лера. Уый тынг фӕхудын байдайын. Чызг та зӕнхъумӕ сӕрныллӕгӕй, фӕлмӕнӕй, сабырӕй хъумӕ дзура. Мӕ рацӕуын байдайын, ме тыппушка нӕ, ме сӕр тынг ӕппарын байдайын, иуырдӕм афтӕ дзурын. Мен цасфӕнды бадзура Лера ныззылын кодтай дӕ сӕр, уӕддӕр афтӕ сахуыр и. Омӕ илон чызг, ома афтӕ дзуры, мӕ сӕр тынг ныззӕбул кӕн афтӕ. Тынг худӕг сты, тынг. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ уарзын сӕ мадӕлон ӕвзаг, ме ахуыр дӕр кӕнынц. Фыццагӕн ахуыргӕнӕгыл буц дӕр у. Намысджын, ӕнӕзӕрдӕхудт куыстӕн кӕддӕриддӕр ис хорз аргъ, ӕмӕ уыцы хӕрзиуӕгӕй фӕхайджын Лали. Бирӕ хорзӕхты хицау у. Кадджын грамотатӕй йӕ схорзӕхджын кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министрад, горӕты ахуырады хайад, Евразиаг ӕхсӕнад. Йӕ бузныджы фыстӕджытӕн нымӕц дӕр нӕй, Бесаты Яковы чызгӕн лӕвӕрд ӕрцыд сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном дӕр, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕйӕн иуыл ӕхцондӕр вӕййы йӕ раздӕры ахуыргӕнинӕгты худгӕ ӕмӕ райдзаст цӕстӕнгас, уӕд бабуц вӕййы йӕхицӕй, йӕ бирӕазон ӕнӕзӕрдӕхудт куыстӕн хорз фӕстиуджытӕ кӕй разынд, уымӕй. Райдайӕн къласты сӕ тынг фӕрӕвдауын байдайӕм. Мӕхӕдӕг къласругтӕ бирӕ азты фӕкуыстон. Мӕнӕй иу дыууӕ нӕ кусын, нӕй мӕм къласын дӕр мӕм иу дӕр кълас фӕйын байдайы. Мӕнӕм куы нӕ ӕрцӕуын байдайынц, ерын нымӕныстӕ, иу выпуск мӕнӕ еры фесты. Мӕ иннӕтӕ та хызтысты къласмӕ. Мӕ сыл комбӕлын байдайӕм, афтӕ ерын сывӕллӕттӕ афтӕ тӕстӕ хъумӕдыл нӕмӕнгӕй ныттыхсой. Лӕппутӕ, лӕппутӕ ноджы тынгдӕр уарзын байдайынц ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ сын ӕз иу бон афтӕ зӕгъӕн, хъумӕ нӕ записьтӕ радтон, зӕгъын, гыццылӕй итты куыд дзырдтат, мадзӕлттӕ куыд дзырдтат. Мӕ мын сӕ иу афтӕ зӕгъы, Лалия Гавриловна, сӕм арӕх бакӕсын байдайӕм, мӕ иу бон дӕр фӕкуыдтон. Куыннӕ, тынг сахуыргӕнджыты нӕ рох кӕнынц, алы хатт дӕр нӕ бӕрӕг кӕнын байдайынц. Институты куы ахуыр кодта, уӕд ӕвзонг чызг ссардта йӕ амонд дӕр. Йӕ цард баиу кодта Дгъуызты Владимиримӕ. Схъомыл кодтой ӕртӕ хъӕбулы. Ныййарджытӕй дарддӕр ма сты амондджын дада ӕмӕ нана дӕр. Ацы хӕдзары цӕрӕм иуӕндӕсӕй. Ӕз мӕ цардӕмбал, дыууӕ лӕппумӕ нын иу чызг ис, дыууӕ чындз нын ис, ӕмӕ нын фӕйнӕ дыууӕ гыццыл чызг балӕвар кодтой. Мӕ лӕппутӕ дыууӕтӕ дӕр ӕфсӕддон равзӕрстой, дыууӕтӕ дӕр нӕ нӕ ӕртӕ сывӕллон дӕр. Иу лӕппу мын ирон ӕфсадты кусы, иннӕ уырыссӕгтӕм кусы. Бинонтӕ сын и, ноджы ма зӕгъон, фӕйнӕ дыууӕ чызг сын и, бузныг сын. Тыхджын хорз хъӕрмахӕстӕн дыра. Иуӕндӕс азмӕ сӕ иу чындзи, ӕхсӕз азмӕ иннӕ чындзи, дыра иу аз иумӕ нӕ цӕриккам. Кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбариккам, уӕд Хуыцау нӕ бахизӕд уыдӕттӕй. Чындзытӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр кӕрӕдзимӕ кӕсын сӕм байдайын афтӕ. Мӕ иуӕй-иу хатт мӕхиуыл дӕр фӕид кӕнын байдайдзӕн, ма сӕ фӕцӕстӕ кӕнон, мӕнӕ дыууӕ хо куыд уой, дыууӕ хо ахӕм ахастытӕ сын ес, сӕм кӕсын байдайын нӕ, мӕ файнустовтӕ сӕм байдайы, уый наразы мӕ сӕмӕ хъумӕ саразон. Ахӕм ӕмбаргӕ чызджытӕ сын сты, мӕ иу хӕринаг куы аразой, иннӕ ӕфснайгӕ кӕнын байдайы. Ӕддӕмӕ куы цӕуын байдайынц изӕры, иумӕ хизын байдайынц, иумӕ тезгъо кӕнуй, иумӕ гуляйт кӕнуй. Иу йӕ бинонтимӕ искӕдӕм куы цӕуы, къурузын нерын исхӕдзар ис, нӕ? Иутӕ куы цӕуой нӕмӕнгӕй дӕр, иннӕтӕ семӕ хъомыл кӕной. Мӕ сын алхатт фӕзӕмбойдӕй мӕ лӕппутӕн, хӕуи смох ду, смох лӕгдзинад у, смох сынӕвӕймбойдӕй ирын, уӕддӕр сылгоймаг алцыдӕр дзурын байдайы, нӕ? Фӕлӕ лӕппутӕ сӕ бынаты куы и, мӕ хъустӕ хъилӕй куы нӕ дарой, уӕд цард хорз цӕудзӕнис. Мӕ мад мӕ фыды та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды, уыдон афтӕ хъармахастытӕ сын уа. Хуыцау бахизӕд, уыдонӕй исчи фӕхъӕлӕба уа. Ӕвӕццӕгӕн нӕ уымӕй стырдӕр хъыгдзинад ницы уыдзӕнис, ӕз мӕ мӕ цардӕмбалӕн. Уыдон адджын куы и, нӕ кӕрӕдзимӕ цы хъармахастытӕ куы и, ирын фӕнды сӕ иу тохизын. Муфта зӕгъын байдайын, зӕгъӕн, куы хицӕн кӕнот, мӕ зӕрдӕ сунгӕг фембойти, зӕгъгӕ, зӕгъӕн, мӕ иннӕ лӕппун дӕр идмӕ цӕудзӕни. Зӕгъӕн, куы хицӕн уот, уӕд ын хъумӕ стыр фынг сывӕрун. Мӕнӕ хохӕм адджынӕй мӕ кӕрӕдзин боргӕ кӕй фӕцардыстут, мӕ уӕхицӕн иу бор кӕй нӕ радтат, кӕддӕр гыццыл фӕмӕсты уыдзынӕ мӕ цыдӕр сдзурой де фсымӕры ныхмӕ кӕнӕ та файнуст файнусты ныхмӕ кӕнӕ та мӕ ныхмӕ. Хуыцау нӕ уымӕй бахизӕд. Мӕ мӕ чызгы тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ахуыр кӕны Мӕскуыйы, уый дӕр ӕфсӕддон равзӕрста. Ме афтӕ тынг барстон, афтӕ зӕгъын байдайы, Зӕнӕнушка, куыд цӕуӕд дын зӕгъын, исты куысты ссардзыстӕм, мӕ зӕнды дӕр куысты. Цӕй куыстон мын ӕрцыдтон, ӕрмӕст уырдӕм бацӕудзӕн. Ӕфсӕддон куыст, уӕдӕ дам фондзаздзыд дӕн ахуыр кодтон. Хомдон мӕ туг ныккалдтон, хынджылӕг кӕнын байдайы. Нӕмӕнгӕй дам уыцы хъомӕ кусон, дарддӕр дам мӕ форма дӕр уарздзӕн, режимыл дӕр дам сахуыр дӕн, мӕ дам ӕрмӕстдӕр равзардзынӕн уыцы куыст. Уым дӕр командир у мӕ чызг. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ дзы мӕ нӕ раппӕлон, фӕлӕ дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрбӕрзонд дӕн. Мӕ йын афтӕ зӕгъын байдайын, Аннушка, ныууадзай, дӕ низтӕ фехӕлдтай. Иры ном офицертӕ строгисты хъумӕ строгуйӕ дӕн кӕм кӕндзыстид. Мӕ зӕгъын, дӕ низтӕ фехӕлдтай, мӕ зӕгъын ӕй ныууадз, сӕтхедомӕй нӕ ныууадзӕн, мӕ зӕрдӕмӕ дам цӕуы. Кӕд донмӕ фӕхъыг кӕнын байдайынц, дидонмӕ рӕвдаугӕ дӕр афтӕ бакӕнын байдайынц. Мӕ донмӕ ма дӕ доми куы фенис, кӕд йӕ сотрӕттон фӕцӕй кӕнын, уӕд дон мын афтӕ нӕ зӕгъис, ныууадзай. Мӕхи зӕрдӕмӕ дам тынг цӕуы. Ахуыргӕнӕг, зондамонӕг, хъомылгӕнӕг, уый уымӕн ӕмӕ алыварсон у йӕ куыст ӕмӕ курдиат. Ӕххӕссы сыл ӕмӕ сӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны нӕ сомбоны цардаразджытӕн. Лалийӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.